Sir Gar, Morgannwg a'r penceirdiaid oedd yn cystadlu dydd Mawrth ar ail dasg oedd enwi unrhyw raglen radio. A gath y tri i gyfeiriadau gwahanol, ond fe gaethon ni un ergyd gan un ohonyn nhw. Yr un awr all fwynhau'r nos yw tamad o Dei Thomas. Wel, na fo, wel, hysbyseb bendigedig y fanna, nhw'n ni symud ymlaen, ddwy'n ôl at hwnna. Mary George o dîm Morgannwg. Heb gwmni tyner ceri, by'r talwrn yn fwrn i mi. Wel, dyna sebon. Wel, Mary, dwi'n siŵr, fydd un aelod o dîm Sir Gar yn falch iawn o hwnna. A nesa, Steffan Phillips. Di reid law fyny, Steffan, sori, bod i fi gael piniad y fideo di. Na fo, di'r dîm, diolch. O dîm y penceirdiaid. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu tomo? O, ie. O, cystadleuaeth dda. Gawn ni weld y tri efo'i gilydd. Ie, yr un awr all fwynhau'r nos yw tamed o Dei Thomas. Wel, hyfryd. O, be dwi ddim yn siŵr ohono fo ydy'r tamed na. Di Karen ddim eisiau awr gyfan o Dei Thomas. Mae jyst eisiau tamed o Dei Thomas. Pan fydda'r gweddill ohono ni Karen yn hapus iawn efo awr gyfan ohono fo. Yr un awr all fwynhau'r nos yw tamed o Dei Thomas. A dwi'n un sy'n wrth y modd efo rhaglen Dei Thomas. A sôn am wrth y modd, wel, mae'n amlwg bod Mary wrth ei bodd efo cwmni tyner ceri. Heb gwmni tyner ceri. Wel, da ni wedi cael ei gwmni fo, ond wrth gwrs drwy gyfrwng Zoom ac yn y blaen, a drwy gyfrwng anfon cerddi fewn ar ffôn. Ac wrth gwrs, da ni'n colli i gwmni fo mewn neuaddau pentre, mewn festrioedd, mewn tafarndau ac yn y blaen, lle da ni'n arfer mynd i fod yn rhan o'r talwrn. Heb gwmni tyner ceri, i'r talwrn yn fwrn i fi. Wel, da ni'n cydymdeimlo fo ti, Mari, ond da ni'n gobeithio na fo cymryd nôl i'r talwrn arferol. Wyt ti isio rhoi dy farn ar hwnna, Ceri, wyt ti'n gwrando? Mi ydw i'n gwrando, mae'n gwpled hollol ardderchog. A mae'n samlwg i bawb sy'n gwrando beth dyle'r Marcford. Fysa ti'n rhoi o uwch Sir Gar, Ceri? Bydden ni'n rhoi e gyfiwch a Sir Gar. Reit, wel, da ni'n symud mlaen at Steffan y un o Aberteifi, Ceri. Wel, dwi'n syni bod ti, lle fydde ti roi hwn, Ceri, nawr chi'n beidio gofyn i, Ceri. Beth am bwt, wel, mae chi gwpled. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu tomo. Wel, a di defnyddio'r un gair, a Karen, tamed o Dei Thomas. O, chbo be, fydda'r cwpled yma, neu bydda'r cwpled yn wahanol fis yn ôl. Ond, mae'n eich taro chi o fod wedi clywed am farwolaeth drasig, Tomo. Beth am bwt, jyst rhyw un chydig bach, da ni'n gofyn amdano fo, ond wrth gwrs, gewn ni mono fo. Beth am bwt o'r twrw to, tamaid o ddwlu tomo. Wel, mae cystadleuaeth da'r cystadleuaeth yma, ond hwnna dwi'n meddwl sydd wedi ymwrw fi tro yma. A dwi'n cytuno fo, Ceri, dwi'n mynd i'r roi'r ddau arall yn gyfiwch.
ond o ti hefyd yn meddwl mai hwnna gan rhywun cyd berson o Aberteifi fydda yn mynd â hi. Felly, wel, maen nhw'n uchel 9 yr un i Sir Gar am Morgannwg, 9.5 i'r penceirdiaid. Ar gyfer yr englyn clo, te parti oedd y testun oedd wedi cael ei osod. Caneuon a beic newi, mam a dad, gemau, dawns a doli. Pop mewn potel a jeli. Mwy o gacs, ond dim mam gi. Hyfryd. Owain Rhys o Forgannwg. Bod llestri ar liain, dwsinau o desenod mirain, ymhorslan y cwpan cain, oeri mae'r te yn gywrain. Diolch yn fawr, Owain, a Gethin Davies o'r penceirdiaid. Mae'n anochel dawelach eleni, heb falwn, heb sothach, neb i weld, ond diwryn bach o'i colli fymryn callach. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd uchafbwynt yn fan hyn, cystal y gwaith da ni wedi glywed yn barod. Te parti, a mae yna restr fan hyn gan Sir Gar. Caneuon a beic newi. Mae rai fi ddeud hwn fel deheuwr, a da ni'n croesawu'r naturioldeb y fan hyn. Caneuon a beic newi. Mam a dad, gemau dawns a doli, pop mewn potel a jeli, mwy o gacs, ond dim am gi. Wel, mae'r rhan ola, mae'r ail ran o'r llinell ola yn taflu dyn oddi ar ei uchel yn llwyr, achos mae gennym ni'r llawenydd na, nid yn unig bod na restr, ond mae'r tic, mae yna ganeuon yna, mae yna feic newydd i dod. Mae mam a dad yna, mae gemau daws, mae pob dim yn iawn. Ond na, dydy pob dim ddim yn iawn, dydy mam gi ddim yna. Ardderchog. Morgannwg yn mynd â ni i fyd y capel dybiwn ni yn fan hyn. Bod llestri ar liain, dwsinau o deisenod mirain. Ac yn rhyfedd iawn, maen nhw'n mynd i'r un cyfeiriad a Sir Gar, mae popeth yn iawn ar y cychwyn. Ymhorslan y cwpan cain, oeri mae'r te yn gywrain. Alle fod yn rhyw fath o ddarlun o sut mae'n capelu ni y dyddiau yma. Mae'r argraff yn cael ei roi, y lliain, dwsinau o deisenod, fod popeth mor gain, ond mae rhywbeth o'i le, oeri mae'r te. A na chi ansoddair ar y diwedd na, oeri mae'r te yn gywrain. Ond yn sicr yn ystod y cyfnod yma, pan mae capelu wedi cael a allan nifer o gapelu yn poeni pryd wir maen nhw'n mynd i ailagor. Oeri mae'r te yn gywrain. Mae pob dim dal yn gywrain, ond mae pethau wedi oeri. Mae'n cael ei ddeud yn gynnil tu hwnt. Ac yna'r penceirdiaid, mae'n anochel dawelach eleni. Heb falwn, heb sothach. Mae pawb yn licio'r sothach yn y parti. Neb i'w weld, ond diwryn bach o'i colli, fymryn callach. Be dwi'n weld fama, di ryw blentyn 1 oed. A yna fo, yr rhieni sy'n wastad yn poeni, diolch yn cael parti neu be bynnag. Ond na fo, di'r plentyn bach, na fo, ddim yn poeni datan bod na ddim parti. Mae'n anochel dawelach eleni, heb falwn, heb sothach, neb i'w weld, ond diwryn bach o'i colli, fymryn callach. Wel, amser byr iawn maen nhw'n ei cael, wel, a maen nhw wedi gwneud gwirthiau. Mae'r 3 englyn
yn rhagorol. Nes I sôn ar y cychwyn bod ni wedi cyrraedd uchafbwynt a mae'r 3 yn cael 10 marc yr un a llongyfarchiadau iddyn nhw. Dydd Mercher, nes I osod y testun sgrin am yr rheswm oedd awdl 1919, os coeliwch chi fyth, yn cynnwys y gair sgrin 4 gwaith. Ac felly, penderfynus I fynd i'r un cyfeiriad. Ond dwi'n meddwl bod y beirdd ddim mynd I gyfeiriad chydig bach gwahanol I gyfeiriad awdl 1919. Yn ei defnydd nhw o'r gair sgrin. Yn y ffenest di-ffiniau ar y we, mor real yw sgwariau, a bychanfyd dwedyd 2 yn fawr rhwng cyfyngfuriau. Diolch, Huw a Maldwyn. Be sydd ar y BBC, hen alaw yn wylo sbyn meistri. Mae'r rhaglen hwn tirllenni a byrdwn na welwn ni. Diolch, Gwion, a wedyn Cynan, Meirionnydd. Y mae o hyd am hiath yno fi, na fydd fy modolaeth yn ddim ond tonfedd a aeth o olwg sgrin dynoliaeth. Ardderchog, 3 englyn da, I sgrin gwahanol iawn i'r sgrin oedd gen di Cledlyn Davies, mae'n siŵr, nôl yn 1919, yn y ffenest ddi-ffiniau. A na fod, mae'n ffenestri ni ar yn sgrin ni'n gwbl ddi-ffiniau. Does wybod lle mae pobl yn gwrando neu'n edrych ar gwahanol ddigwyddiadau. A mae o'n gyfle I longyfarch y Steddfod gyda llaw. Gobeithio bod yna rhywun o Steddfod yn gwrando. Mae'r arlwy sydd wedi cael ei roi, dwi'n siŵr sa'ch chi gyd yn cytuno, mae'r arlwy sydd wedi cael ei roi yn Steddfod Amgen. Dwi'n gwybod sut maen nhw wedi gwneud o, deud y gwir. Be bynnag ydy'ch camp, eich celfyddyd neu'ch diddordeb chi, na fo, mae yna rhywbeth I chi, felly llongyfarchiadau. Yn y ffenest ddi-ffiniau ar y we, mor real yw'r sgwariau, a bychanfyd dwedyd 2 yn fawr rhwng cyfyngfuriau. Dwi'n siŵr sa Huw Meirion yn diolch I weld o, ond mae o wedi defnyddio weld o'n gwbl fwriadol yn fan hyn, yn y llinell ola. A bychanfyd dwedyd 2 yn fawr rhwng cyfyngfuriau. A'r hanes oedd bod Waldo di mynd I gapel a siarad efo rhywun tu allan i'r capel. Mae'ch capel chi yn fach a'r person yma, wel, ella bod o'n fach tu allan, ond mae o'n fawr tu fewn, yn fawr rhwng cyfyngfuriau. A mae'n screens ni yn fach, wel mae'n sgrin ni yn fach beth bynnag. Dyna fo, chydig fodfeddi, ond a bychanfyd wedi 2 yn fawr rhwng cyfyngfuriau. A wedyn Maldwyn, be sydd ar y BBC? Hen alaw yn wylo'r sbyn feistri. Mae'r rhaglen hwnt i'r llenni, a byrdwn na welwn ni. Wel, ie, mae yna feirniadaeth fan hyn. A so, mae yna fo, y BBC, ni wedi clywed am Brydeindod yn gynt yn renglynion eraill. Ond be sydd ar y BBC, y British Broadcasting Company ydy'r rhain ynde? Hen alaw yn wylo'r sbyn feistri. Ond I fod yn deg ar y BBC, mae unrhyw un sydd yn gyrru negeseuon hi'n sgriniau ni ar yn radio ni, pa bynnag gwmni ydyn nhw. O bosib I bod nhw yn rhoi'r un neges yn ôl Maldwyn yn fan hyn. Hen alaw yn wylo'r sbyn feistri. Mae'r rhaglen hwnt i'r llenni, a byrdwn na welwn ni. Dwi'n darllen 2 beth fewn I fan hyn. Alla hwn fod yn beth positif. Mae'r rhaglen hwnt i'r llenni, a byrdwn na welwn ni. Sef, reit, allwn ni fod, bod ni'n mynd I weld o, allwn ni fod yn rhoi neges arall, neu allwn ni fod yn darllen neges arall I fewn i'r holl sbyn ma sy'n yn cyrraedd ni. Felly mae hwnna'n beth cadarnhaol, ond alla fod yn negyddol hefyd, mae'r rhaglen hwnt i'r llenni, a byrdwn na welwn ni, sef fod
y bobl sbin yma yn trio gwthio y pethau cudd yma draw ato ni. Ardderchog Maldwyn, a wedyn Meirionydd. Dwi'n hoffi hwn gan Cynan. Dim jyst achos bod aelod i deulu fod i'n mynd yn styc yn y dŵr. Y mae o hyd amheuaeth yno fi. Na fydd fy modolaeth yn ddim, ond tonfedd a aeth o olwg sgrin dynoliaeth. Rhyw ofn, ynde? Na'r cwbl yda ni dim ond crych dros dro, neu gysgod craith. A mae gen Peredur Lyn Sienglyn tebyg ar don yn deilchion heno daeth o'r môr, fyrmuron llawn hiraeth, ac yn ôl trwy'r cregyn aeth, un eiliad o'n bodolaeth. A mae Meirionydd fan hyn di mynd i'r un cyfeiriad, a di cael yr un hwyl ar nes ni'n deud. Mae o hyd amheuaeth yno fi, na fydd fy modolaeth yn ddim, ond tonfedd a aeth, o olwg sgrin dynoliaeth. Safon uchel, ond hwnna sy'n mynd â hyd, dwi'n meddwl, 9:30 i Geredigion a Maldwyn, 10 i Feirionydd. Dydd Iau, mi oedd Cynarfon, Deheubarth a Llun a Gefionydd yn Zoomryson yn erbyn ei gilydd, ag ateb llinell. A gython nhw ddewis o ran tafodiaeth. Mi gesgyngor un bora, neu mi gesgyngor un bore. A dyma nhw Nicky Beach, Iwan Rhys a Osian Rhys Jones. Mi gesgyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Ardderchog, diolch Nicky. A Iwan. Mi gesgyngor un bore, rho'r hwrdd mewn cwpwrdd, oce? Diolch i ti. A Osian. Mi gesgyngor un bore i wneud dim am gyngor da. Diolch i'r trio na chi. Nicky Beach, mi gesgyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Wel ie, a mae yn gyngor da, ydy, i wneud hwn, a mae wedi chwarae teg, mae wedi dilyn y cyngor. Mi fysa'r pyryddion cynganeddol yn deud wrthyn ni bod yn caledu dy. Ond hefyd, fel ydych chi'n gweld, mae y pyryddion cynganeddol hefyd yn deud bod dwy dy yn caledu i wneud ty. Felly, na fo, da ni yn derbyn y gwpled yma, a mae yn gwpled da. Mi gesgyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Hyfryd gan Nicky yn fanna. A Iwan, mi gesgyngor un bore. Rho'r hwrdd mewn cwpwrdd. Oce? Mae rai fi ddeud mai dyma'r cyngor rhyfedda dwi wedi glywed. Un o'r cynghorion rhyfedda dwi wedi clywed erioed. Oedd gen Emyr o Irnant rhywbryd, rhywbeth am roi hwrdd i Mary Ann. Ond na fo, awn ni ddim lawr y ffordd honno. Rho'r hwrdd mewn cwpwrdd. Oce? Diolch Iwan. A wedyn hwn gan Osian. Mi gesgyngor un bora i wneud dim. Am gyngor da. Wel, diddorol yn fanna di, os da chi'n derbyn bod dwy dy, a dyma beth da chi'n cael penderfynu chi yn ydy dwy dy yn gwneud ty, dew, da ni'n mynd i fyd dyrus cyngeneddol fan hyn. Wel, mae Nicky wedi penderfynu bod dwy dy yn gwneud ty, ond mae Osian wedi penderfynu bod dwy dy ddim yn dweud, mae o fyny i'ch clus unigol chi'ch hun. Dyna'r gwirionedd. Reit, ie, be newn ni? Mae hwn yn anodd. Chwo be, dwi ddim yn mynd i allu i rhannu nhw. 9-1 i'r 3 ohonyn nhw. Mae'r 3 wedi'n plesio fi. Y da sgola, yr englyn clo, oedd yn mynd â ni i fyd plentyn. A phlentyn yn mynd i'r ysgol. Mynd i'r ysgol am y tro cyntaf, yn dechrau ysgol. Dyma Gaernarfon, Deheubarth a Llun a Geirionydd.
Wedi'r haf, dim ond yn dri, yr hau yn yr ardd a'r pobi, mae o hyd angen medi a desg gyda'n ffrindiau i. O, englynion da eto. Rhwng canu a dysgu gwneud den. Be sydd ddiddorol fan hyn, o Nicky Beach yn cyfri dwy dy, a ddim yn ty. Tro mae Nicky wedi newid I meddwl, dwi'n meddwl, rhwng canu a dysgu gwneud den. Na fo, mae'r sŵn wedi meddalu pan oedd Mei yn ei ddarllen o'n wahanol I pan oedd Nicky yn ei ddarllen o'n rhaid. Rhwng canu a dysgu gwneud den. Nid oedd un dyddiau amserlen, ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. A y syniad mae da ni'n gael fan hyn o rieni yn trio ddysgu plant a bod na ddim amserlen mewn gwirionedd achos bod na ddim ysgol. Ond wedyn, mae o mewn ffordd yn dysgu ni beth sy'n bwysig mewn bywyd. Mae chwarae, mae bod plant yn dysgu chwarae mor bwysig. Ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. A dwi'n falch yn bersonol bod y gair dderwen y fanna, achos mae, da chi gweld fan hyn, taid ers 2016. A mae nhw ires I wedi dechrau yn ysgol y dderwen yng Nghaerfyrddin. Ond mae hi wedi ailfathu enw'r ysgol. A be mae hi'n galw'r ysgol ydy ysgol y ddewren yn lle ysgol y dderwen. A mae eisiau bod yn ddewr yn does I fynd i'r ysgol yn blentyn mor ifanc a hynny. Ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. Bydd y gwersi mae o wedi ddysgu yn gynnar iawn yn dod i'w helpu fo gydol I oes. Ffarweliaist yng nghyffro'r heilwen, a chi linell hyfryd. Es I yn chwys oer fy nghroten, ond codais law yn llawen a cheisio I gwato a gwen. Wel ie, mae'r ferch yn llawn cyffro, ond mae'r tad yn gwbl wahanol. Mae o mynd yn chwys oer, ond codais law yn llawen a cheisio cuddio. Yr unig beth sy'n gofyn hyn, cheisio I gwato a gwen. Cuddio be, diolch yn glir, yn sicr dim y llaw o bosib y chwys. Mae'n ddigon posib mae cuddio'r tristwch mae'r englyn yn ei feddwl, a cheisio I gwato a gwen. Hyfryd. A wedyn hwn gan lun a gefionydd. Wedi'r haf. Dim ond yn dri, yr hau yn yr ardd a'r pobi. A na fo, mae na 3 ohonyn nhw, tad a mam a phlentyn o bosib y fan hyn. Yr hau yn yr ardd a'r pobi. Mae o hyd angen medi a desg gyda'n ffrindiau I. Wel, ardderchog, yr hau yn yr ardd, mae o hyd angen medi. Mae angen 2 fath o fedi ar ôl yr haf a'r hau. A mae'r medi efo M fach, medi'r hyn gafodd ei hau. Ond yn ogystal ar ôl yr haf, mae angen medi. Cystal ydy'r cyfnod wedi bod y plentyn a'r tad a'r fam. Mae gwir angen y ddesg yna. Ond yn fwy na hynny, mae angen y ffrindiau. Wel, dwi'n meddwl mai hwnna sy'n mynd â hi. Na wahanner I Gaernarfon ar heibarth 10 I lun a geifionydd. A'r englyn yna gan lun a geifionydd enillodd dlws coffa T. Arfon Williams am yr englyn gorau yn yr ymryson eleni. Fel y byddwch chi'n disgwyl, mi gafon ni safon uchel iawn ar gyfer y ffeinal. Un o'r cystadlaethau oedd englyn yn cynnwys y llinell, a mae'n siŵr bod ni gyd wedi deud y llinell yma fwy nag unwaith yn ystod y misoedd dwytha yma. Mae dy fotwm dadfiwtio,
A dyma Eric Salisbury, Idris Reynolds a Rhys Iorwerth. Fydd cyfarfodydd fideo codais lais dros dy wlad, tir Cymro, a dweud yn glir, ond dan glo mae dy fotwm dadfiwtio. Diolch, diolch. Ag Idris? Chwilia'r dewrder I herio, dwed y ddweud, doed a ddel fel Cymro. Yn sgwari'n cudd sgrin y co, mae dy fotwm dadfiwtio. Ie. Rhys Iorwerth. Mae dy fotwm dadfiwtio erbyn hyn bob nos wedi bwyso y myd di-symud zoomio. Glic wrth glic, rwyt fwy dan glo. Wel, y tri bardd yma, chwa be, sa gynna I gaps o'n i thynnu hi ffwr I chi, baswn wir. Digon hawdd I fi sgwennu un llinell, ond ych chi di llwyddo'n rhyfeddol I roi y tri mewn englyn. Ddydd cyfarfodydd fideo codais lais dros dy wlad, tir Cymro, chi gynghanedd gywrain y fanna rhwng y gwant a'r ail linell. A dweud y gwir, ond dan glo mae dy fotwm dadfiwtio. A'r cyferbyniad na, chi'n gwybod, chi'n sylwi bod fi licio cyferbyniadau. Y codais lais dros dy wlad. Na fo, wyt ti'n barod I godi llais a dweud yn glir, ond dan glo mae dy fotwm dadfiwtio. A da ni ddim yn gwybod beth yw'r sefyllfa fan hyn. A di'r person yn gwybod bod I fotwm dadfiwtio fod dan glo, a bod o wir ddim isio I lais gael ei glywed. Ne, fel arall. Wel, Eirig, da iawn, chwilia'r dewrder I herio. Dwed y ddweud, doed a ddel fel Cymro. Yn sgwarin cudd, sgrin y co, mae dy fotwm dadfiwtio. Ie, mae yna anogaeth I ni fan hyn. Chwilia'r dewrder I herio, dwed y ddweud, doed a ddel fel Cymro. Yn sgwarin cudd, sgrin y co, yn rhwla yn fanna. A dy gyfrifoldeb di ydy mynd I chwilio am y botwm yma. Yn sgwarin cudd, sgrin y co. Vintage Idris, os ga I ddeud, da iawn. Yn sgwarin cudd, sgrin y co, mae dy fotwm dadfiwtio. A wedyn, Rhys Iorwerth, o, maen nhw dda. Mae dy fotwm dadfiwtio erbyn hyn, bob nos wedi bwyso, y myd di-symud zoomio. Glic wrth glic, rwyt fwy dan glo. Wel, ardderchog, a mae yna rhywbeth apocalyptaidd yn perthyn i'r englyn yma. Mae dy fotwm dadfiwtio erbyn hyn, bob nos wedi bwyso, y myd I symud zoomio. A'r argraff ydy, ella mae dim y person sy'n wrth I gyfrifiadur sy'n rheoli mewn gwirionedd. O'ch chi'n gwybod bod Dafydd, mae Dafydd yn i'r gelion twtil yna yn rhywle, a mae gen Dafydd y ddawn i'ch mudo chi gyd, neu'n mudo ni I gyd os ydy o'n dymuno, a bod I lais o'n cael ei glywed, ac I brofi hyn, dweud rhywbeth wrthon ni, Dafydd. Yn llygad eich lled o lan. A fo, chi'n gweld? Gwneud rhywbeth dwisio'r pen yma. Yn hollol, mae'r pwer gyda fo, a mae yna rhywbeth brawychus yn hynny. Dim yn Dafydd, ond mae yna rhywbeth brawychus efo rhywun ar gallu wneud hynny. A mae hwnna'n dod fan hyn. Ch'mo' be, mae tri englyn gwirioneddol dda. 10 yr un i'r 3 ohonyn nhw. Gwych iawn. Ni ddylswn ni gyd yn hoffi bod yn Nhregaron yn ystod yr wythnos yma, ac un peth y fysa ni yn ei weld fysa cerflun Henry Richard. A dyna y testun ar gyfer yr englyn clo I Gaerfyrddin, Ceredigion a Deheubarth, a dyma Mererid Hopwood, Hugh Meirion Edwards ag Aneirin Caradog. Yn ei efydd diofon,
Saif heddiw dros faddau, fel Cristion, a'i wers o hyd i'r oes hon yw trigaredd tregaron. Diolch Mererid. A Ceredigion, Huw Meirion. A'n ofer y saif ei efydd astyd, a'r apostol llonydd yn gwrando ar gri undydd yr oes gelwyddog o rydd. Diolch a Deheubarth yn Eirin Caradog. Am y welaf, does ond malais o wlad i wlad. Os distewais, rhannwch ar led a gredais o'r efydd llonydd fy llais. Wel, da ni wedi cael cystadlaethau lle mae yna 3 wedi dod benben a'i gilydd a bod fi methu rhannu nhw, gan i weld beth llai'n wneud yn fan hyn. Cerflun Henry Richard, a da ni'n cofio am Henry Richard fel un oedd wedi, wel, un yn arbennig yn ein dyddiau ni heddiw, oedd wedi sefyll yn gadarn yn erbyn caethwasiaeth. Da ni wedi gweld gymaint o gerfluniau yn clodfori pobl oedd yn pedlera caethwasiaeth. Wel, dyma chi yn Regaron gerflun un oedd yn erbyn caethwasiaeth ac yn ychwanegol at hynny un oedd yn credu mewn heddwch ac yn fodlon gweithio yn ddiflino dros heddwch. Yn ei efydd di-ofon, saif heddiw dros faddau fel Cristion, a'i wers o hyd i'r oes hon yw trigaredd tregaron. Wel, na chi linell, neu na chi gwplew, na chi englyn a dweud y gwir. A'i wers o hyd i'r oes hon. A da ni yn meddwl amdano fo yn ei amser, ond yn dod i heddiw, saif heddiw a'r oes hon yw trigaredd tregaron. A beth dwi'n licio ynglyn â'r englyn yma ydy y gwerthoedd ddysgodd o yn Rhegaron pan oedd o yn ifanc, pan oedd o yn cael ei fagu. Dyna'r gwerthoedd a tha fo i wledydd y byd, i agor llygyd pobl ynglyn â phosibiliadau heddwch. A'n ofer y saif ei efydd. Mae'r englyn yma'n gwestiwn i gyd. A'n ofer y saif ei efydd astyd. A'r apostol llonydd yn gwrando ar gri undydd yr oes gelwyddog o rydd. Sy'n pendroni'n hir am y gair undydd yma. Wel ie, mae o'n gri, achos mae'r negeseuon da ni'n gael y dyddi yma, maen nhw'n newid o ddydd i ddydd, maen nhw'n newid o awr i awr. A mae yna lot fawr o gelwyddau yn cael ei deud. A mae chi gwestiwn trist mewn ffordd. A'n ofer y saif ei efydd astyd. A'r apostol llonydd yn gwrando ar gri undydd, yr oes gelwyddog o rydd. Da ni'n clywed gymaint y ffaith yn bod ni yn byw mewn oes rydd, mae gynnon ni'r rhyddid yma. Wel, mae'n oes gelwyddog iawn hefyd. Da ni yn gweld, yn feunyddiol bellach, gelwydd ac yn clywed celwydd yn cael ei ddeud ar ein cyfryngau ni. O, maen nhw dda. Am a welaf, does ond malais o wlad i wlad. Henry Richard sy'n siarad y fan hyn. Am a welaf, does ond malais o wlad i wlad. Os distewais, rhannwch ar led, a do mae wedi distewi mewn un ffordd. Ond mae'r cwpled ola yn ein hannog ni gyd. Rhannwch ar led a gredais. Yr hyn yr ydw i, yr hyn yr o'n i yn ei gredu pan o'n i'n fyw. Rhannwch o eto. Rhannwch ar led a gredais. Be arall eisiau chi rannu? O'r efydd llonydd, y llais. Yr hyn yr ydw i'n ei gredu a'n llais i hefyd. Mae'r ddau beth yn un.
O, chybod be, dwi wedi cael ymhlesio yn fawr fan hyn, a dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd uchafbwynt a chi'n synhwyro. Dwi'n gorfod mynd nôl ar y ffens, mae'n ddrwg yna i 10 yr un ar ei ben i'r 3 englyn campus yma.